C'est bon. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Soyez la bienvenue dans le nom de Jésus-Christ. Et nous live avec zot à la maison aujourd'hui, c'est notre réunion de délivrance. Amen. Et aujourd'hui, un coucou spécial, et nous aussi, nous sommes à l'église, un coucou spécial à tout bann nouvo, bann nouvel, bann personn ki konekte avek nou. Amen. Et aujourd'hui aussi, je tenir à vous dire que ena enn nimero telefonn sur notre page de Facebook, zot kapav pran sa nimero telefonn la, anvoy nou enn mesaz, seki pe bizin lapriyer. Et aujourd'hui, à la fin de notre message, seki pe bizin lapriyer, anvoy nou enn ti text pou kelkepar nou kapav pran kontak avek zot e osi priye pou zot. Amen. Que Dieu vous bénisse. Et on va passer directement ce soir à la parole de Dieu. Nou ouver la Bible ce soir, nous tous ensemble, dans le livre de Nombres, chapitre 23, le verset 23. Nombres 23, 23. Amen. Thank you, Holy Spirit of God. Get enn kikenn akote de twa, e mem twa lamezon azordi, e nou ankouraz zot e pran zot kaye, kouma nou abitie dir, e si zot an fami, regroup zot avek lafami. Amen. E azordi, get enn kikenn, seki a legliz, get enn kikenn akote de twa, dir li koumsa: Dieu ena le meilleur ki inn rezerve pou sakenn ant nou. Amen. Get li, dir li ki Dieu ena le meilleur ki inn rezerve pou sakenn ant nou. Amen. Le livre de Nombres 23, le verset 23. On commence avec la lecture de la parole de Dieu. L'enchantement ne peut rien contre Jacob, ni la divination contre Israël. Au temps marqué, il sera dit à Jacob et à Israël quelle est l'œuvre de Dieu. Le verset 24. C'est un peuple qui se lève comme une lionne, qui se dresse comme un lion. Il ne se couche point jusqu'à ce qu'il a dévoré la proie. On va dire Dieu merci ce soir pour ce parole. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur Dieu, mo loue twa. Merci Seigneur Dieu pour de la grâce, pour de la paix dans notre vie. Mo loue twa, Seigneur Dieu. Merci, Papa, pour chacun d'entre nous, Papa. Mo loue, célébrer to saint nom, Papa, e mo dir twa mersi pour la vie, pour ta paix, pour de la joie. Aide-nous, ki chacun d'entre nous, Seigneur Dieu, nou resevwar, Papa, la parole. Papa, mo amenn tou bann panse kaptif à l'obéissance de la parole de Dieu. E ki azordi le peuple de Dieu, seki konekte, Papa, zot kapav, Seigneur Dieu, resevwar, Papa, e ki zot kapav et libere ce soir. Lord, bring your words, let your words be like fire, and the people that listen be like really consumed, Lord God. Mo priye, mo dir twa mersi, Père, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et tout nou dir Amen. Amen. Ce soir, nous sommes dans une réunion de délivrance. Amen. Une réunion de délivrance, c'est une réunion qui nous parle beaucoup sur quelque chose qui est spirituel. Amen. Et aujourd'hui, nou pou tous enn ti tem, enn ti size. Amen. Mo pou met le titre de notre message enn ti moman. Me avan nou al de lavan, mo pe anvi elabor enn ti zafer. Amen. Le livre de Matthieu 18, le verset 14. Le livre de Matthieu 18, le verset 14. Ti ena listwar d'enn papa. E sa papa la, e so zanfan ti tourmante par enn demon. Amen. E ariv enn ler kot la, e se listwar li deroul koumsa la, Zezi Kris ti sorti, e avek, li ti priye, epi li ti desann anba. Kan li desann anba, li amenn set anfan, e li finn pran sa zanfan la, li vinn kot Zezi Kris, e li dir Zezi Kris, to bann disip pa'nn kapav fer nanye. Amen. Nou tou nou konn sa listwar la. Lerla Zezi Kris finn pran enn repros. Nou tou nou dir enn repros. Zezi Kris finn dir koumsa la, konbien tan mo pou avek zot? Lerla Zezi Kris finn vini, finn inpoz lame e set anfan finn geri. Me apre, alafin, bann la finn poz enn kestion, me Segner, me kifer nou pa kapav tous set anfan? Dan version de Matthieu, li dir ti ena enn mank de fwa. E osi dan bann version, e apre, nou trouve kot la, li parl ke kelkepar, ti ena mank de jeûne et de prière. Amen. Ki ou pe rod dir azordi, frer? Azordi, nou pou atak sa size la, nou tou dir avek lafwa. Avec la foi. Amen. Ki mo ena pou dir azordi, se ke nou pou tous enn size ki vreman kelkepar inportan pou nou, bann zanfan de Dieu, mem seki a lamezon, zot kapav dan ninport ki legliz, me li inportan de konet sa size la. Amen. Amen. E sa size la, azordi, li dir koumsa la, ni ladivinasion, ni lanchantman pa kapav tous bann zanfan Bondie. Lor ki nou pou touse azordi, nou pou tous enn tipe le size de la sorselri. Amen. E boukou de fwa, nou, a Lil Moris, nou kapav pase, nou trouv lor enn lakrwaze, ena koko, ena limon, ena tou bann zafer, ok? Nou dan enn reunion de delivrans. Amen. Nou pou adres sa size la azordi. Ena defwa enn kiksoz ki boukou de soz, e nou trouve dan notre nation. Amen. Et même, ce sont des choses qui existent profondément en Afrique. Ce sont des choses qui existent profondément Lamerik, me selman li inportan de konet, taler nou pou rant enn tipe profon sur sela. Li inportan de konet ke si lediab resi fer nou ignor sa size la, li gagn gran viktwar sur nou. Amen. E azordi, legliz, zot ki la e seki alamezon, ekrir, nou pou rant enn tipe dan sa size la, nou pou tous enn tipe le gro di size, e alafin, nou pou arete, eski sa bann kiksoz la kapav tous enn zanfan Bondie? Amen. Amen. E azordi, dir nou pou aprann par lafwa, nou dir lafwa. Lafwa. Nou pa pou apros sa size la koumsa, non. Nou bizin lafwa. Lafwa, se kwa? De krwar. Krwar ki Die finn met kiksoz dan nou. Die finn met laproteksion dan nou. Me azordi, nou pou koste ek sa size la. Se kwa lasorselri? Nou kapav poz enn kestion, se kwa lasorselri? Amen. E azordi, kan nou pou poz sa kestion, se kwa lasorselri? Boukou dimoun, kan nou dir sorselri, nou pans limon, zegwi pike, nou pans bann kiksoz ki lor lakrwaze. Me nou pou rant enn tipe ladan e nou pou explike, premierman, kot lasorselri sorti. Amen. Zot la mem? Amen. O komansman de komansman. O komansman, ti ena Die. Ok? Ofet, nou pou rant dan rasinn. Nou tou dir rasinn. Rasinn. O komansman, ti ena Die. E kan Die ti la, Die ti kre bann anz, e nou tou nou konn listwar. Mo pe rant dan rasinn, nou pou vini mintnan. E kan Die ti kre bann anz, ti ena Satan. E Satan finn fer larebelion. Kan Satan finn fer larebelion, Satan, Die finn retir li, finn zet li, e li finn desann sur later. Amen. E lefe, se ke kelkepar, kan li desann sur later, tann mwa bien, li ek so bann demon, ti ena enn tier de so bann demon finn desann sur later, e kelkepar, Die ti kre mintnan, e nou explik li, e lom e lafam. Amen. E finn ena kelkepar, lemond finn koumans existe, e mintnan lediab existe. Tann mwa bien, li fer per, sa ki nou dir koumsa, nou atak li avek lafwa. Lemond spiritiel bel e bien reel. Lasorselri, li bel e bien reel, li existe. Mintnan, nou pou al gete keski se pas. Ofet, kelkepar, Satan, lemo Satan ve dir adverser. Se ladverser de Die. Li ek tou so bann demon, zot kont Die e zot kont bann zanfan Bondie. Amen. Mintnan, zot bizin konpran ke se ladverser, se ke ena de kote sime. Ena swa nou avek Bondie, swa kelkepar nou avek lediab. Amen. Mintnan, bann demon ek lediab, Satan alatet de sa bann demon la, zot la pou fer ditor a limanite. Zot la mem? Amen. Zot la pou fer ditor a limanite. Me tann mwa bien, keski ve dir lasorselri? Sa ve dir ke ena bann dimoun, zot servi sa bann demon la pou fer ditor, pou fer dimal, pou fer kelkepar pou bles bann dimoun. Mintnan, zot servi sa bann kiksoz dimal la pou atak enn dimoun. Sa ki nou apel lasorselri. Zot la mem? Pa bizin per seswar. Get to kamarad, dir li pa per. Mem alamezon, dir li pa per, pa per. Amen. Atansion, mo pe dir enn fim bout sa. Ouh, ouh. Ok. Zot la mem? Ekout mwa. Tann mwa bien. E nou pe rant dan labaz. Mem pandan bann reynion de vandredi, nou bizin rant dan labaz. E li inportan ki tou zanfan Bondie bizin konpran sa. Pou mwa, personelman, pou parl se size, mo deza trouv, pardonn mwa de le dir, e li fran, ki nou deza trouv kretien sove kan trouv ena travay lor lakrwaze. Pardonn mwa de vous dire, ena kretien, kan enn sat travers zot sime, zot kras set kou. Pardonn mwa de vous dire, kan enn kikenn rant dan zot lakaz, kone ena fami pou vini, zot met enn panie dan kwin laport. Pa bliye, get to kamarad, enn reynion de delivrans. Reynion de delivrans. Zot kone ena kretien rant par delo lakaz. My heavens. Si enn zour zot trouv li, ena boukou ki zot pa krwar. Me li bon ki nou adres li. Ou deza trouv enn kretien al limortalite dan simitier, apre li pran inpe delo, li avoy lor latet. Ce sont des choses qui maintenant il faut être adressées. Parce que ce sont des choses ki nou bizin kone, nou bizin kone. Nou bizin kone. Mwa osi, kan mo ti tipti, mo pa ti konn boukou kiksoz. Me avek letan, Die permet ki nou aprann, e azordi, se sa ki nou pe partaz avek zot. Amen. Amen. Lasorselri, li reel. Mintnan, tann mwa bien. Lediab, zot tou dakor avek mwa, li existe. Amen. Mintnan, ena bann dimoun ki servi sa pou fer ditor. Sa bann dimoun la, mo apel zot bann sorsie, swa mo apel zot bann medium, swa mo apel zot bann devin. Ok? Pa devin, atansion, enn dimoun ki devin, DEVIN. Se bann kikenn ki lediab, zot gagn kominion avek sa, e ou al get sa bann dimoun la pou fer bann travay kont bann dimoun. Amen. Mo panse ki zot tou deza kone. Me li bon ki nou adres sa size la. Mintnan, sa bann dimoun ki ou ale la, enn dimoun anvi fer ditor ek so kamarad, vanzans, zot anvi fer ditor, zot anvi kelkepar, ena mem lazalouzi. Enn fwa mo bien rapel, enn kikenn, mo pran lexanp, tann mwa bien, enn kikenn deza koz ar mwa, dir mwa koumsa, li pa kapav get mwa, li'nn al get enn sorsie pou fer travay kont mwa. Ena defwa, telman ou pe bien arive dan ou lavi, mem ou antan ki kretien, pa krwar ki dimoun kontan ou. Akoz sa, set baz legliz finn deza ansegne, pa al koz tou bann zafer avek tou dimoun, pa tou dimoun ki pou kontan seki ou pe arive dan ou lavi. Fer boukou atansion sur sela. Amen. Ou bizin konn swazir, le liv de Proverb dir nou bizin konn swazir nou bann kamarad. Zot la mem? Amen. Mintnan, se kwa bann devin, bann sorsie? Bon, vinn dir, nou koz kreol, kreol, kreol. Bann sorsie, se ki? Zot bann intermedier ant lediab ek sa bann dimoun ki vinn get zot la. Ok? Mintnan, bann sorsie ki zot fer, bizin pey zot. Ok? Bizin donn zot kas, zot bizin kas, parski se zot travay sa. Mintnan, zot bizin donn sa bann sorsie ki pe travay la, bizin donn zot kiksoz ki zot anvi. Ena defwa zot demann rom, ena defwa zot demann poul nwar, ena defwa zot demann koko, banann, zot demann bann kiksoz, zot exize, nou tou dir exize. E se sa ki mo extra kontan mo Zezi Kris, li pa exiz nanye avek. Amen. La, sa, se sa ladiferans. Ok? E mintnan, tann mwa bien, li extrememan danzere, dir li danzere. Kan ou ale, ou al get sa bann sorsie la, laplipar de fwa, li fer ou fer enn pak. Enn pak, se kwa? Se enn promes. Mintnan, akoz sa, kan ou vinn enn zanfan de Die, li inportan ki nou briz tou bann lien ansestral, erediter, tou bann travay ki fer nou bann paran, nou bann aryer-granparan. Mo pran lexanp, mo pa kone ki mo nana inn kapav fer. Mo pa kone ki mo dada ki kapav fer. Nou pa kone ki travay li fer. Zot pe konpran mwa? E, zot pe swiv mwa la? Amen. Mo pe trouve ki zot la. Amen. Mem dan lamezon, swiv nou, li inportan de konpran sa. Taler nou pou al gete kouma pou briz tou sa bann zafer la. Ok? La, pou linstan, nou pe elabore. Dir nou pe elabore. Elabore. Amen. Mintnan, zot pey sa bann dimoun la, zot fer enn promes, li demann zot bann kiksoz. Ki rezon bann la fer sa? Tann mwa bien. Zot fer sa pou bles enn dimoun avek revans. Zot ena laenn kont sa dimoun la. Zot anvi sa dimoun la perdi so travay, tou kiksoz ki ena. Ena enn lot kiksoz osi ki nou kone. Nou apel sa lamaladi. Zot fer sa dimoun la gagn lamaladi, gagn tou kalite problem, laviann pouri, tou bann kiksoz ki pe gagne. Poukwa? Zot infliz, zot anvi trouv sa dimoun la pa arive. Zot la mem? Set personn, tann mwa bien mintnan. Zot al get sa sorsie la e fer sorsie la kelkepar fer lemal vinn anver sa dimoun. Mo pa pe koz kretien, mo pe koz an zeneral. Ok. Mintnan, tann mwa bien, qu'est-ce qui se passe en tant enn sorsie? Enn sorsie, se enn linstriman dan lame di diab. Ok? Qu'est-ce qui se passe? Mintnan, le diab, li, tann mwa bien, li inportan zot konn sa. Li pou an kominion e an kominikasion avek le diab. E lerla, ki li pou fer? Li pou demann le diab fer sa, fer sa, fer sa. An retour, le diab pou demann enn kiksoz. Swa li bizin vers disan, swa kelkepar li ena enn travay a fer. E laplipar de fwa, tann mwa bien, nou trouve devan nou. Li inportan de konpran. Zot kapav dir, frer, me pena okenn sorsie isi, me li inportan de konpran. E nou atann e priye ki se mesaz, li kapav mem rant dan enn zorey enn sorsie, pou sa sorsie la kapav sanz so lavi. An Afrik, ti ena enn sorsie ki ti pe atak le minister de Bonnke. Ariv enn ler, sa sorsie la telman pe fer sa, li, kan li ena pou manze mintnan, li pe trouv sa diri la, li mous. E zot kone kot li inn al galoupe, li inn ale? Li inn al get dimoun ki li fer kont travay la kont limem. Li galoupe, li inn al get Bonnke, Bonnke priye pou li, zordi enn kretien. Amen. Parski poukwa? Tann mwa bien, mo pou elabor de kiksoz. Le liv de Jean 8, verset 44, seki pe pran not, ekri. Il dit comme cela, li parl du diab, Zezi pe dir, il a été meurtrier dès le commencement, et il ne tient pas dans la vérité. Lorsqu'il profère le mensonge, il parle de son propre fond, car il est menteur et le père des mensonges. Mintnan, kan li apel sa bann sorsie la, li dir bann sorsie, tann mwa bien, mo pou explik sa bann verite e nou kone, nou pe partaze. Boukou sorsie, zot gagn bann nivo e zot zwenn le diab, ena bann kikenn ki zwenn le diab personelman. Me sa, zot bizin fer bann sakrifis disan ek bann kiksoz, plito fer move, plito rant dan bann nivo. Ok? Pa bizin zot per. Mintnan, zot bizin konpran ke le diab, li dir sa bann dimoun la, li promet zot. Li promet zot ki kelkepar, zame kan zot mor, zot pa fer zot nanye. Nanye pa pou ariv zot, mem si zot pou brile, si nanye pa pou arive. Zot promet sa bann dimoun la ke kelkepar, ki zot pou dan bien kan zot mor. Ofet, ki ete li? Le diab. Le père de mensonge. Zot trankil zordi. Zot ekrir. Li le père des mensonges. E li ena enn don. Sorry l'expression, mo dir dan koze morisien. Li bien konn kouyonn dimoun. Exkiz mwa pou le mo, me mo bizin, se enn mo ki mo trouv inpe pli apropriye. Li bien konn kouyonn dimoun. Amen. Le liv de 2 Korintien 11, verse 14, li dir, Satan, li degiz limem kouma enn anz de limier. Amen. Amen. Li degiz limem kouma enn anz de limier. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Sa bann kikenn ki servi lediab, ena bann kiksoz ki ariv zot. Zot gagn bann lamor ki pa kapav konpran. Amen. Deziem, zot deza trouv bann akter, bann aktris, kan zot ariv 24 an, 25 an, 30 an, zot fini mor. Zot kone ki arive dan lemond spiritiel? Get to kamarad, dir, nou dan enn reunion de delivrans. Reunion de delivrans. Dir, nou bizin kone sa bann zafer la. Bizin kone sa bann zafer la. Zot vann zot lam pou zot gagn laglwar lor later. Lerla kan to vann to lam, fini. Ena enn evanzelis, mo pa konn so nom, mo'nn deza tann li explike ki li ti enn sef parmi bann kikenn ki fer lasorselri. Li konn so rouaz. Mo pena so nom antet, mo konn li bien, mo kone li enn Latin, enn kikenn ki dan Lamerik di Sid, me li enn kikenn ki li'nn viv sa bann zafer la. E li finn dir nou ke kelkepar, boukou de fwa, li'nn avoy bann travay, taler nou pou vini, li kogne, parski poukwa, sa bann kikenn la, se bann zanfan Bondie. Amen. Tous to mem zordi, mem alamezon, dir, mo pou aprann enn sekre zordi. Mo pou aprann enn sekre zordi. Amen. Mintnan, sa bann dimoun, sa bann sorsie la, zot tom malad. Zot gagn bann lamor prekos, zot gagn bann kiksoz ki kelkepar inkrwayab. Zot sove, zot kapav sove, me lediab pou ratrap zot dan ninport ki fason. Ok? E mintnan, kelkepar, laplipar dant zot, kouma nou kapav konn tou sa sekre la? Kan zot retourne, enn sel sime ki zot kapav vini. Zot kone sime la kot ete. E le semin, se le nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Me frer, me kifer nou pe explik tou sa la? Nou pe explik tou sela parski kan la pa bliye ki le liv de 2 Timote sapit 3 li dir, dan le dernie tan, letan pou vinn difisil. Savedir ki pou ena dimoun pou rod fer pli ditor. Pou ena bann kiksoz ki pou fer pli dimal. Mo rapel, mo ti pe al enn legliz. Mo pa pou donn le nom. Amen. Nou ti ale, enn fwa, mo ti al travay, me mo'nn al konpran, zis apre komansman reynion, kan pe ale, bann la finn tal enn fey, bann la met tou so bann zafer, bann la fer enn travay. Se ke kelkepar, ce sont des choses ki reel. Li existe, me nou pou al konpran mintnan, enn ti moman, dan kelke minit, ki nou pe bizin fer par rapor a sela. Amen. E ki sa bann kikenn la fer, tann mwa bien, sa bann sorsie la, le pli gran travay ki zot fer, zot koup disan, zot fer sakrifis disan. Zot fer bann pak avek lediab. E sa pak ki li fer avek lediab la, li sele. Kan li sele, lerla zot gagn lotorite pou fer bann kiksoz. Zot servi, zot kominik avek lediab an personn, sa bann demon la. Zot pran sa bann demon la, zot avoy li dan bann lavi bann dimoun, ale, al fer sa, al fer sa, al fer sa. E kan bann la rantre, zot vremem, zot detrir. An repons a kwa? An retour, sa bann demon la, lerla bann la bizin ofer, sa sorsie la bizin ofer enn sakrifis a sa demon la, pou ki li satisfe de limem. Ok? Fer gagn per. Mintnan, kouma li afekte enn dimoun, bann travay de sorselri? Bann travay de sorselri, kan sa bann demon la li et anvwaye, pa bliye le liv de Jean 10, 10, li dir nou koumsa, lediab finn vini pou egorze, tie, detrir. So travay sa, so minister. Kan li avoy sa bann kiksoz la, bann la fini bann fami. Terminn bann fami. E zot trouve ki kelkepar, li koz boukou de bann problem. E ena defwa, pardonn mwa, ou kapav trouv enn dimoun li bien zordi, demin ou trouv li pa kone ki'nn arive. Kan pe fouye, pe gete, problem ki'nn arive, ena par, fami fer par, pa kontan, tou sa bann kiksoz la li zwe. E tann mwa bien, tann mwa, mo pou dir zot fran, li reel. Lasorselri, li reel. Me nou ena enn bon nouvel. Mo pa kapav glorifie, dir lediab. Non, non, non. Nou ase avek lediab, dir nou ase avek lediab. Mintnan nou rant dan laparti ki inportan. Amen, amen. E laparti ki inportan, se celui qui est en nous est plus fort que celui qui est dans le monde. Amen. Mintnan, nou kapav trouve ke sa bann travay de sorselri kapav detrir bann fami. Trouv tou kalite maladi, tou kalite kiksoz. Me avan mo al de lavan, mo anvi partaz enn zafer avek zot. Tann mwa bien, dir li inportan sa. Le liv de 2 Corinthiens chapitre 2, le verset 11, seki pe pran li, ekrir li. Dir li extrememan inportan. Extrêmement important. 2 Corinthiens, le chapitre 2, le verset 11. Pour faire la lecture, afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Nou dir ignorer. Ignorer. La plus grande chose ki le diab kapav fer, la pli gran atak ki le diab kapav fer, li kapav vinn fer nou ignor bann kiksoz. Si nou tom dan lignorans, pa bliye ki Labib dir, faute de connaissance, le peuple périt. Savedir, si nou pena sa konesans la, mintnan, azordi, nou, à la fin de notre message, nou pou priye pou tou bann kikenn. Nou pou dibout, nou pou konfese. Amen. Pa bizin per, pa bizin per. Nou pou deklare, nou pou konfese ki Labib dir. Me li inportan osi mintnan de konprann ke zame zot ignor le dessein de l'adversaire. Savedir, pou mwa, mo kapav dir tou bann zanfan de Die, nou koz pou tou bann zanfan de Die. Toultan nou bizin lor nou kote defansif. Amen. Nou bizin toultan pre pou defann ninport ki zafer ki pou vini. Amen. E mo ti aprann sa avek Yonggi Cho. Amen. E le défunt Yonggi Cho. Yonggi Cho, tou le gramatin kan li leve, mem li bien, mem li pa bien, li fini dir, se par les meurtrissures de Jésus-Christ ki mo gagn lagerizon. Mo enn fwa poz li kestion, li pe priye, mo demann li, me frer, me kifer ou dir sa? Li dir, se enn bon antibiotik sa. Li dir, avan maladi la vini, mo fini deklare mo bien. Amen. Savedir ke nou toultan bizin pre pou nou kapav defann dan ninport ki sirkonstans. Amen. E nou tou nou kone, nou bizin met nou bann zarm spiritiel. Donn mwa kelke minit, mo explike. Mintnan, li inportan de konprann ki fode pa nou ignore. Zot kone enn kikenn ki ignore, se kwa? Pardonn mwa, zot trouv enn dimoun, pa dir, pe mars so semin, li pe ale. Kan li pe mars so semin, ale, li loto pe pase. Me li ignore, li mars so semin. Li mars omilie. Me kikenn ki pridan, li pou rant dan kwin, li pou pran so prekosion, malgre li kone ke Die protez li, me malgre sa, li pran so prekosion. Se fode pa nou ignore. Mo pran enn lexanp, pa bliye ke nou ena tan de personn otour de nou. Zot panse ki kan ou ranz enn lakaz etaz, dimoun pou kontan? Ou panse kan ou gagn promosion dan ou travay, dimoun pou kontan? Ou panse kan ou pe al de lavan, dimoun pou kontan? Ou panse kan ou pe riye malgre ou ena problem, bann la pe dir delwil pe monte, tou sa, ou pe res riye mem. Malgre tou sa la, ou pe riye, ou pe pas dan, ou panse dimoun pe kontan? Toultan nou bizin panse ke ena enn posibilite ki ena bann kiksoz ki kapav arive. Amen. E mintnan, azordi, nou koz, premierman, pa ignor bann desin. Savedir ki kelkepar, toultan res dan kote de defans. Toultan, kouma dir kelkepar, mo bizin atann ki kelkesoz kapav arive. Ok? Me azordi, la grande question se pose, se eski lasorselri kapav tous enn zanfan Bondie? La grande question. Frer, eski lasorselri kapav tous sa? Frer, ena pli gran sorsie ki kapav existe dan Moris, frer, li pe fer enn travay kont mwa. Ou krwar, frer, kapav tous mwa? Mo pou dir zot fran. Ena de repons a sela. Lasorselri pa pou kapav tous enn vre kretien. Amen. Me li kapav tous enn fos kretien. Enn fos kretien, se kwa? Pardonn mwa, mo pou dir li. Enn kretien ki dan ladezobeisans e lepese dan so lavi. Li ouver laport. Tann mwa bien, enn fwa, enn kikenn ti explik sa bien kler. Mo pran enn lexanp la. Enn fwa, li pe priye, kan li pe priye, li trouv Satan dan so lakaz. Kan li trouv Satan dan so lakaz, li dir, "Me kouma to kapav rantre?" Ti ena enn foto ki panse li inofansif. Di moman ou gard kiksoz pou li dan ou lakaz, li kapav vini. Parski pou li sa. Mo pran enn lexanp. Mo trouv enn foto, enn bout dibwa, enn long figir, bann Afrikin. Zot kone, enn ti kros-kros so miray partou. Nou panse enn desin, la. Me anfet, se enn idol ki bann la priye sa. Nou, dan lignorans, ki nou fer, nou vini kelkepar, nou vini, nek nou kros sa dan nou lakaz. Ok? Ena defwa nou kros enn kalandriye, kan pe get kalandriye, ena enn lekritir sinwa ladan. Ki linn ekrir ou pa kone. Me si ou pa kone, kifer ou mete? Nou pa kone. Li inportan de konprann, fer boukou atansion ek sa bann zafer. Ok? Mintnan, seki mo pe rod dir zot, eski sorselri kapav atak enn zanfan Bondie? Enn vre zanfan Bondie pa pou gagn nanye. Mintnan, li bon ki zot konpran le liv de Nonb 23, verse 23. 23, 23, li dir, ni lansantman, mo pran li dan version kreol, ni lasorselri, ni ladivinasion pa kapav tous mwa. Dir li pa kapav tous mwa. Li pa kapav tous mwa. Mintnan, le liv de Psaume 91, li dir mwa enn zafer. Donn mwa, get mwa, get mwa, get mwa, sa li inportan. Le liv de Psaume 91, li dir, celui qui est éloigné de Dieu demeure sous la protection de Dieu. Non. Ki li dir, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, li repoz à l'ombre du Tout-Puissant. Fode kot to ete, sou labri. Li inportan d'être sous l'abri. E kouma et labri, get la, zot tou dakor lapli pe tonbe deor? Zot tou dakor? Me eski kikenn pe mouye? Non. Parski poukwa? Nou dan batiman. Tan nou dan le Seigneur. When we are, mo pou dir li an angle. When we are in Christ, kan nou som an Kris, lerla nanye pa pou arive. Amen. La, li inportan. Mintnan, frer, me eski azordi, mo pe marse lor sime, mwa enn kretien, mo viv mo lavi drwat, mo priye, mo lir mo Labib, mo fer mo zefor. Nul n'est parfait. Mo redir, nul n'est parfait, me nou tou nou pe fer nou zefor. Wi. Mo lavi drwat, mo pe lir mo Labib, mo pe loue, mo pe ador mo Bondie, mo pe fer mo zefor pou fer le maximum de reste prop devan Die, dan lapirte. Mo pas lor enn lakrwaze, mo trouv enn koup limon koko. Eski sa pou afekte mwa? Larepons e kler. Non, sa pa pou afekte mwa. Si mwa enn kikenn ki mo mars drwat avek Die, si mo vwazin pe zalou mwa, ki avoy bann travay kont mwa, li pa pou ena okenn lefe. Me si to dan lepese, ena kiksoz di diab avek twa, li kapav afekte twa. Zot amen? Amen. Enn fwa nou deza priye pou enn kikenn, e kan nou priye, semann kiksoz, pardonn mwa, semann kiksoz, mo pou fran. Zot pre pou sa? Semann kiksoz ki nou viv, nou viv. Nou pa pe koz enn zafer ki mo tann lor li, nou viv. Nou deza rant enn plas pou priye pou enn dimoun. Kan nou pe priye pou enn dimoun, dimoun la manifeste. Se te enn kretien. Li manifeste. Kan li manifeste, nou poz lame lor li, demon la koze. Kan poz li kestion, kouma to'nn rant dan sa lekor la, li dir mwa, sa dimoun, tann mwa bien, peuple de Dieu, sa dimoun ki finn, ki pe dir sa dimoun la finn met sa dan manze, ler mo'nn rantre. Eski si to enn vre zanfan Bondie, ou'nn met ti pake dan so manze, ou rann gras ou manze, li pa rantre. Li pa rantre. Si ou lavi korek. Me lavi de set personn, zot pa pou konn li, sa, non, mo pa nom le nom. Me lavi de set personn ti debalanse kelkepar, enn tigit ot, enn tigit ba. Mo pa le pwint ledwa personn. Me set personn pa ti an reg avek Die. Li finn gagn lantre. Zot bizin kler la. Si ou enn zanfan Bondie, ou pe marse, ou vwazin fer tou kalite travay, ou drwat avek Die, sou labri di Très-Haut, nanye pa. Amen. Eski mo kapav kontigne? Amen. Mo pran lexanp. Mintnan, zot, zot reponn, ale, pres avek mwa, zot fer. Si enn kikenn vinn dan ou lakour, li plant enn zafer dan ou lakour, pou pa dormi aswar. E ou enn kikenn ki mars drwat avek Die, eski ou pou dormi bien? Wi. Non, zot pe per la, non? Non. Ale, mo redir. Zot pe reflesi. Ale, mo redir. Si enn kikenn inn vini, inn rant dan ou lakour, inn plant enn poupet dan ou lakour, enn ta pikan lor la, enn ta zegwi, inn tir so lalang long tou. Enn sindour tou lor so fron. Fer enn dramatik, so seve bien kwanti. Kan ou leve gramatin, ou trouv enn pike dan ou lakour. Eski ou dormi bien aswar? Amen. Ou lavi drwat devan Die? Amen. Zot per pou dir? Amen. Amen. Si avek letan, si ou pou dibout ek lafwa, ou kapav may poupet la, ou dormi lor li. Parski seki dan ou, li pli for ki selwi ki dan lemond. Amen. Dir, mo pa pou per. Mem alamezon, si dir, mo pa pou per. Pa pou per. Amen. Mintnan, nou pou rant lor seki bizin kone mintnan. Mintnan, fer atansion o pese, o dezobeisans, li ouver laport pou lediab li rantre. Fer boukou atansion o pese e dezobeisans. Pou mwa, personelman, mo dir zot li, nou konn le remed. E le remed, se kwa? Res dan larepantans lematin ek leswar. Amen. Si to pese, repanti deswit, pa atann taler. Mo pran lexanp, to bles enn dimoun la, dir, Segner, deswit, Segner, pardonn mwa. Segner, to krwar mo'nn bien fer, Segner, si mo pa, ofet, pardonn mwa. Ena defwa, nou pran bann desizion ki kapav ena defwa san reflesir. Toutswit, poz lakestion an twa, eski mo'nn bien fer? Segner, si mo'nn mal fer, Sintespri to revel mwa. Kouma zot gagn zot konfirmasion, zot dir, Segner, pardonn mwa, mo'nn fer sa. Res dan larepantans, gramatin, tanto, midi, toutlong kan zot pe al dormi aswar, demann Die pardon. Kan zot pe leve gramatin, demann. Ki kone kan to pe al dodo leswar, Zezi retourne dan to somey. Si to pa repanti, qu'est-ce qui se passe? Res dan larepantans, res dan lapirte. Amen. Res dan lasanktifikasion. Amen. Toulezour, sak moman. Pou mwa, personelman, mo dir zot enn zafer, fransman, mo kapav reviz mo lavi toutlong enn lazourne. Mo bien fer, mo fer sa korek la, inn ariv tanto, mo panse, mo pans mo lazourne. Li inportan de viv not vi koum sela. Zot kone poukwa? Parski a ninport ki segonn, Zezi Kris kapav vini. Amen. Mo kapav kontigne? Amen. Mintnan, mo pou met enn balans. Nou tou dir met enn balans. Mo rapel, zame mo pou bliye sa. Mo krwar, tann mwa bien, set legliz krwar dan ladelivrans, krwar ki ena demon, krwar ki ena Satan, krwar ki kan enn poz lame lor malad, lemalad so mor geri. Me selman, ena defwa, nou bizin konn poz, nou poz balans. Amen. Mo deza trouv enn kikenn, mo deza tann sertenn personn, mo gagn agase, me Die pa permet ki mo kapav korize swa amenn li, parski li pa dan legliz. Sertenn personn, enn fwa finn vini, mo deza tann sa, li pe al get enn dimoun, li pe mont so leskalie. Kan li rant dan lakaz dimoun, li dir mwa, "To kone, mo mont leskalie, ena set demon mont leskalie." Nou rant tro dan bann lextrem. Amen. Pou mwa, mo ti pou reponn sa ser la sa fason la, avek tou lamour. Mo dir li, "Ser, si bann demon la inn trouv ou, inn res la, ena enn problem dan ou lavi." Parski ou pa kapav trouv demon, demon pe get ou. Parski si ou ranpli di Sintespri, gete, li pa pou kapav gete. Amen. Amen. Zot la mem? Li inportan de savwar ki ou ete, dir ki mo ete an Kris. Ou kone mintnan, si ou enn kikenn ou tou fe, tou flam, ou pe mars lor enn lakrwaze, e si bann la met blan, bann la, mo deza trouv sa, bann la met bann linz blan pe organize. Sa ler la, moun rantre, ou bizin kriye ar zot. Parski ki fer? Sa ler la, ou napa reg. Parski ou kone ki ou ete, ki ou ete. Amen, amen, amen. Si ou kone ou vwazin finn fer travay, bann la vinn dir ou kone li fer travay. Ou ale, ou al zwenn li, ou get li, ou dir li, "Bondie beni twa," parski ou kone ki ou ete an Kris. Se sa ki kre ladiferans. Nou trouve kot li sorti, kot le bas blesse. Mintnan, li inportan ki nou pa met tou kiksoz lor enn lextrem. Lextrem, de lextrem ena, ki ou pa krwar ki sorselri existe, bien sa pa existe, zame existe sa. Enn lot lextrem, tou zafer nek sorselri. Ayo, fer mo latet, fer, to kone, bann la inn travay sorsie. To kone, mo larou plate, bann la inn fer travay sorsie. Zot pe konpran bann lextrem. Ou vini, ena kikenn fer atchoum akote ou. Dabor, li fer travay sorselri. Tou zafer nek sorselri. Zot pe konpran? Dan 3 zer dimatin, ou toutou li pe gagn somey. Li fer, oh, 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 oh. E bann la pe fer travay sorselri. Ce sont des choses ki nou rant dan tro bann lextrem. Bien, nou bizin met enn balans. Nou pou explik zot kouma met balans la. Me avan nou met balans la, li inportan de konpran. Li inportan de konpran, nou pou koz bann sintom de lasorselri. Ki bann sintom kapav? Amen. Ki bann kiksoz kapav ariv ou, ki ou kapav krwar se enn travay de la. Me selman zot bizin kone, tann mwa bien, mo met enn warning, mo donn enn caution, enn warning. Zot bizin, ena defwa kan ariv sa, zot bizin demann enn kikenn ki pou revel zot bann gran kiksoz, se le Sintespri. Amen, amen. Li pou revele, li pou montre, li pou montre ou ki pe arive. Me zame ou al dir kiksoz ki pa existe. Zame ou al dir sa. Ou trouv vwazin nek leve gramatin, li get ou enn tigit traver, apre enn ti moman ou trouv tou plato lakwizinn kraze. Li finn fer travay kont mwa. Non, non, divan soufle, ou riye may ek seza, ek pla la, apre inn zet tou pla kraze, divan, ah, divan ki sa. Divan, pa travay sorselri. Me ena defwa nou bizin konpran bann sintom, me selman fode pa nou amenn li dan bann lextrem. Se bon? Premie, bann sintom de lasorselri, premie, premierman, se tre probableman la, ena dimoun dan lakaz la, dimoun la posede. Ok? Ou rant dan lakaz, ou dimoun la posede, kan ou pe priye pou li, nou deza rant dan mezon, nou koze, nou pe priye, nou pe fer delivrans, Die, tout laglwar o gran Sintespri, Die finn donn nou bann kiksoz ki nou kapav fer fas, ki nou kapav trouve. Amen, amen. Kan nou demann sa demon la kot li sorti, li dir sort dan simitier. Enn dimoun inn avoy li. Ok? Nou, kelkepar, liye le demon e nou retourn li dan plas kot li sorti. Me selman, li inportan de konpran ki la premie sintom, se ki trouv enn dimoun posede. Amen. Me si to enn kretien, ki to drwat, to lavi drwat, to lakaz drwat, pena pou inkiete, mo vinn lor la enn ti moman. Le sintom, deziem. Deziem sintom, se bann latak repetitif ki ena kont ou, kont ou fami e kont ou travay e bann kiksoz otour de ou. Bann latak repetitif, ou trouv enn ti moman sa arive, lot arive, sa arive, ou trouv enn ti moman, trouv tout sort de soz, travay gagn problem, lot gagn problem, lot gagn problem. Ou trouve ki kelkepar ena enn zafer pa normal. Enn kiksoz ki kelkepar pa normal. Lerla kelkepar, tann mwa bien. Premie kiksoz ki ou gagne, fode pa ou per, Ou bizin et averti. La ki ou fer, ou tir ou de lantenn. Bon, la ena enn problem kelkepar pe arive. Zot amen? Wi. Seki kelkepar mo koumans mintnan, sa bann kiksoz ki pe ariv otour de mwa la, li donn mwa enn sign ki mintnan mo bizin zene, mo bizin priye, met mwa apar, pou koumans kont-latak, pou koumans fer kouma Die inn apel nou pou nou fer. Amen. Trwaziem kiksoz, bann sintom, bann kiksoz ki pa explike arive. Bann kiksoz ki ou kapav trouve, inexplikab. Oubien kan pe roule enn timan, ou trouv enn sone vinn, bon, pran lexanp, hein, ou kapav trouv enn brans vinn tap lor loto, ou trouv enn kou, ou trouv de kou. La bann kiksoz ki pa explikab, ou trouv kapav vit inn kraze, tou sa bann kiksoz la. E sa fer mwa rapel osi kelkepar, tann mwa, tann mwa bien, sa pou ed zot boukou. E finn deza ariv sa dan Palma. Deza ariv sa dan Palma. Lontan. Kot la kelkepar, kan rantre, toulezour aswar sa lakaz la pran dife. Toulezour, ponpie bizin stand-by. Me kan bann la rantre, lapersonn, sete enn kikenn, enn paster ki ti rantre. Lepaster ti rantre, kan li ti rant dan lakaz la, li dir fizikman, li trouv bann gro gob, gob dife tonbe. Kan li priye, ponpie vinn tap zot ledo. Ponpie dir, "Kifer zot pa ti vinn enn tigit pli lontan?" Parski kan li rantre, tou sa bann zafer inn arive. E ti ena enn mouvman di Sintespri dan sa landrwa la, ki kelkepar bann legliz ti koumans plante a sa lepok la. Mo pe dir zot enn kiksoz ki plis ki 30 an de sela, pa deryer. C'est-à-dire que ce sont des choses inexplicables, bann kiksoz ki ou pa mem imazine pou kapav arive. Ce sont des choses ki kapav arive. Ok? Mo pran enn lexanp. Mo pran enn lexanp. Kapav sa dimoun la, li pa konn Die, si nou enn kretien, sa bann kiksoz pa arive, parski mo pou vinn lor la, mo aplik le sang de Jésus-Christ otour de nou. Nou kapav aswar pe tann sez pe bouz par limem, pe tann bann sertin kriye, bann sertin kiksoz, se bann kiksoz ki kapav arive, bann kiksoz inexplikab. Mo pe parl pa enn lakaz ki kretien. Mo kapav kontigne. Ok? Katriem, sa li inportan pou tou bann kikenn ki dan lemond spiritiel, bann kretien, zot koumans santi ena defwa bann louder dan lemond spiritiel. Lakaz la lour, ou trouve petet enn kiksoz pa normal. Ou kone, ou toultan santi sa. Mo pa kone si bann kikenn ki bien fite avek Lesintespri, zot resanti kelkepar enn kiksoz pa normal. Kiksoz pa normal dan lemond spiritiel. Ena kiksoz ki pe arive, ena kiksoz ki pe vini anba lao. Ena kiksoz ki kelkepar pe vinn kontrer. Lerla nou dir non, non, non. La, bizin fer boukou, boukou atansion. Ena kiksoz ki pe arive. Est-ce qu'on peut continuer ce soir? Zame, zame, zame ou galoupe, ou al dir tou zafer sorselri. Me inportan de arete, de reflesir, de priye. Les Lesintespri gid zot. Amen. Mo kapav kontigne? Mintnan, nou pou vinn lor nou pwin prinsipal. 5 minit, nou termine. E mo panse zot tou pe anvi tann sa. Me frer, me si ena enn travay de sorselri ki fer kont mo lavi, ki mo pe bizin fer? Ena enn vwazin, ena X, ena Y, ena Z, li fer tel zafer kont mwa, me frer, ki mo bizin fer? Frer, mo resanti dan lakaz, nou trouv tel zafer pe arive, frer, me ki mo pe bizin fer? On commence par le commencement. Nou ena trwa pwin prinsipal. Amen. E avan mo al lor trwa pwin prinsipal, mintnan, mo pou koz enn ti zafer, mo met lakonklizion avan mo termine. Mo extra kontan sa. Get ki li dir, l'enchantement ne peut rien contre Jacob, Nombre 23, 23, la divination contre Israël, le verset 24, mo extra kontan sa. Li dir, c'est un peuple qui se lève comme une lionne. Dir zordi nou pou leve zordi. Mintnan, ki pou arive dan lemond spiritiel, tou seki pou arive, nou ena konesans, nou kapav kas tou bann travay ki ena. Kouma pou fer li, nou pou al aprann kouma nou fer. Zot pre? Trwa pwin prinsipal. Premie, le livre de Luc, chapitre 10, verset 19. Luc, chapitre 10, verset 19. Voici, je vous ai donné, Jésus pe dir, li fini de, le pouvoir pour marcher sur les serpents, les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien pa pou kapav nwir twa. Rien, du tout rien. Amen. Dan mo lapriyer, mo kontan dir sa, mo dir li for. Mo kapav dir tou, me sa la, mo dir li inpe pli for. Rien. Amen, amen. Amen. Mo dir mwa, to finn donn mwa, mo fer kouma dan mo lapriyer. Ok, zot kapav pran li, hein. Li pena copyright la. Amen. Li dir koumsa, to finn donn mwa le pouvwar pou mars lor bann serpan, lor bann skorpion, sur toute la puissance de l'ennemi. E rien pa pou kapav nwir, pena nanye. Amen, amen, amen. Mintnan, ki premie kiksoz to bizin kone? To lotorite ki to ena an Kris. Amen. To pa kapav enn kretien, to pas lor lakrwaze, to gagn per. Mo espere mo pa pas par la. Si to ena sa problem la, mo pou mars ansam ar twa, mo fer twa pas lor 10 lakrwaze. Amen. Li pa kapav per. Nou pena drwa per. Amen. Parski Die, Zezi Kris, finn fini. Anfet, pardonn mwa, kouma se fait-il, nou trouv enn lapolis, mo koz fran koumsa, li met enn iniform, met so sapo, met tou, dir nou, mwa, e rann mwa enn servis, aret sa masinn, demann nou, ou kone ki ou pe bizin fer? Si mo ti pe pas sa ler la, rann mwa enn servis, ou tir iniform, ou resign. Ou al lakaz. Parski nou fini investi de sa lotorite. Amen. Pardonn mwa, nou dakor, nou dan reyon de delivrans. Amen. Ou pa kapav 20 an kretien, ou ankor pe priye pou bizin paster priye pou douler latet. Nou priye, mo dakor, me ena bann kikenn ena bann problem, bann sirkonstans. Nou priye, me inn ariv ler pou grandi mintnan. Amen. Si mo ena problem, taler mo pou priye. Mo pa dir nou pa pou priye, nou pou priye. Me selman nou pe dir li dan enn bon kontex pou bien. Amen. Zot pe konpran mwa? Li pa pou kapav deranz enn paster, sorti so lakaz, vinn pran enn kwiyer Panadol, met dan ou zanfan so labous. Ou bizin konn kapav oumem pran kwiyer Panadol la, met dan ou zanfan so labous. Amen. Frer, ou kone, priye pou mwa, ti frer. Ki'nn arive ou? Kone mo santi mwa tris. E ou lapo. Me si tou dimoun dan sa legliz la, ena plis ki 300 dimoun, si tou dimoun fer sa, me frer, vinn kan ou al lamer? Zot amen? Dir non. Dir non. Non. Dir non. Non. Mo bizin kapav pran mo lotorite. Lotorite. Zot amen? Amen. Zot kone kan zot pe priye, zot pe trouv, sak fwa zot pe priye, zot pe priye, zot pe trouv zot laport par rapor a enn benediksion pe ferme, pe ferme. Mo'nn aprann sa ek enn frer, frer la fini desede. Me mo pran sa for. E dir mwa, Ervin, kan enn zour to pe trouv laport la pa pe ouver, Ervin, flank enn koutpie ladan. Amen. Pardonn mwa pou lemo. Se enn mo ki ni kapav bien, li servi, me move servi. Ou bizin kapav konn ouver ou laport ki ferme. Amen. Li inportan. Ou pa kapav, kouma dir, sorry lexpresion, nou ankor kretien poul mouye. Pardonn mwa. Nou bizin dibout. Mo deza, mo pa per pou dir, mo deza trouv paster bal dan simitier, li per fer lanterman dan simitier. Mo pe dir paster. Zot amen? Amen. Ou pa dan simitier. Forse, forse pou ariv sa. Enn dimoun nek gidi ou, li dir, "Koukou, mo ankor vivan." Sa enn tou. Sa enn tou. Ki pou ena plis ki sa? E zot kone ki bizin fer, kan li fer, kraz lema. To tous mwa. Non, legliz. Dimoun la mor, il est permis à l'homme de mourir qu'une seule fois. Apre sa vinn le zizman. Kouma apre sa vinn le zizman, sa ou trouve sa dimoun la vinn dan ou lakaz. Li pa, ou pa sa dimoun la ki vinn dan ou lakaz. Inposib de sa dimoun la, parski li fini ale. Swa li rant dan le paradi, swa li rant dan lanfer. Li pa kapav omilie. Se demon ki pran, nou apel sa familiar spirit. Se bann demon familie ki pran resanblans sa dimoun la vinn dan lakaz. Fer boukou atansion avek sa. Mo kapav kontigne. Amen. Dir konn mo lotorite. Konn mo lotorite. Azordi kan ou pe dibout mintnan, pran ou lotorite. Get Zezi ki dir, "Je vous ai donné", fini done. Matie 28, kan li pe monte, li dir, "Mo fini donn zot tou pouvwar." Get Zezi ki dir, Matie 28, "Tout pouvoir m'a été donné sur la terre comme dans les cieux." La, li dir, "Mo fini donn twa." Savedir ki li finn investi pouvwar la dan nou. Amen. Mintnan, kan to pe marse, se Zezi Kris ki dan twa ki pe marse par devan. Amen. Mars. Kan to pe ale, to pe trouv, mo pran enn exanp. To pe ale, to pe trouv enn pas kot enn plas fer nwar. Ouh! Kontign marse. Si ou bizin aplik le sang de Jésus-Christ, aplik le sang. Non, li pa, pa bizin per, dir pa per. Pa per. Zot la mem? Amen. Eski nou kapav fer enn reynion dan simitier zordi minwi? Amen. Mo get enn kou zot reaksion. Ok. Non, lasazes osi. Nou va fer. Nou kapav fer li, se bon? Amen. Deziem, Ezai 54, verse 17. Li dir, "Tou bann zarm ki leve kont nou, li san zefe." San zefe. Savedir ki tou travay ki fer kont nou, li san zefe. Tou lala ki leve pou akiz nou, mo kondane li, parski se nou leritaz. Nou tou dir nou leritaz. Nou leritaz. Mintnan, li donn nou leritaz. Mo pran lexanp, leritaz finn donn mwa pou mo trap enn sab dan mo lame. Mo pran lexanp, enn lepe, mo trap enn lepe dan mo lame. Kan mo trap sa lepe la dan mo lame, dir li pou mwa sa. Li pou mwa sa. Mo pa kapav trap lepe la dan mo lame, lepe la finn servi, finn done pou servi pou mo koup bann brans. Selman mo pe dir enn dimoun ki pena brans, koup sa. Enn dimoun ki pena enn lepe, koup li. Nou trouv li fer sans, zarm la dan mo lame, se mwa ki mo bizin fer sa. E kouma mo pou fer li, tann mwa bien inportan. Kouma mo pou, taler nou pou fer li kan nou pe termine. Kouma nou pou fer li, nou bizin konn brize. Kouma nou brize? An konfesan laparol de Die dan mo lavi, dan sa sirkonstans la. Amen. Mo pe leve lematin, mo fer li tou lematin. Mo fer li, mo anvi partaz sa avek zot. Mo briz tou bann travay de sorselri ki fer kont mo lavi, lavi de ma fam, mo bann zanfan, kont mo travay, le minister, legliz, sak manm de legliz, mo brize, mo kas li, mo retourn li kot li sorti. Amen. Ki nou fer? Nou pran lotorite, nou brize. Selon laparol, zot kapav servi le liv Ezai 54, verse 17, ki tou bann zarm ki forze kont mwa, li san lefe. Zot kapav servi Nonb 23, 23, ki li dir mwa, ni ladivinasion, ni lansantman pa kapav prevalwar kont mwa. Mo konfese, mo konfes li. Ou bizin konfese. Zot kone se kwa? Lakonfesion, se enn zarm ki ou ena. Amen. Konfes li. Dir que la lumière soit la lumière, que la sorcellerie annulée. Sorcellerie quoi? Annulée. Il y a une puissance, ce mot-là. Amen. Katriem, trwaziem, pardon. Toultan kouver ou avek le san. Zot konn sa par ker, sa. Kouver zot avek le sang de Jésus-Christ. Le sang de Jésus-Christ, nanye pa pou kapav traverse, pa existe sa. C'est une barrière impénétrable. Amen. Enn baryer inpenetrab. Nanye, e le sang de Jésus-Christ ankor vivan zordi. Amen. Aplik le san, ou pe marse, ou pe ale. Mo pran lexanp, mo fer li, mwa, mo dir zot, mo fer li. Mo pe pase ninport ki ler, mo pena ler ki mo roule dan loto, kot mo pe trouv kiksoz ki kelkepar pa normal, mo aplik le sang de Jésus-Christ. Mo kapav dan plas nou pe fer delivrans, mo aplik le sang de Jésus-Christ lor mo lakaz, lor mo bann zanfan. Kot zot ale, zot kapav aplik le sang de Jésus-Christ. Ena enn pwisans dan le sang de Jésus. Amen. Si bizin mont lor enn montagn, ena dimoun pres kont disan Zezi-Kris, mo pou dir zot, set legliz pou dibout pou le sang de Jésus-Christ e nou pou deklare ziska Zezi-Kris retourne ke le san ena enn gran valer, li ankor ena so valer, li ankor ena so pwisans. Le sang de Jésus-Christ pe touzour protez nou zordi la, kot nou ale, ki nou pe fer, ena enn pwisans dan le sang de Jésus. Amen. Amen. Trwa kiksoz inportan. Konn to lotorite. Servi laparol pou briz tou bann travay de lasorselri. Amen. Trwaziem, aplik disan de Zezi-Kris. Kot ou ale. Amen. Ki ou pe fer? Ou pe priye leswar, ou fini priye, dir, mo aplik le sang de Jésus-Christ lor tou laport de mo lakaz. Dan sak kwin, rekwin de mo lakaz. Mo aplik le sang de Jésus-Christ otour de mo lakour. Mo aplik le sang de Jésus-Christ lor mo loto. Mo aplik le sang de Jésus-Christ lor mo bann zanfan. Mo aplik le sang de Jésus-Christ lor stasion. Amen. Kot ale, li pou gagne. Partou, partou, partou. Le sang de Jésus-Christ. Zot la mem? Mo donn zot enn kiksoz. Mo ena toultan poz mwa enn kestion, mo ena, frer. Mo ena dir mwa koumsa, me kifer kan ou travay zame ena kiksoz? Dan mo leker, mo dir, mo aplik le sang de Jésus-Christ. Ena enn pwisans. Zot krwar? Amen. Seki pa krwar, koumans met li an pratik, zot trouv ladiferans. Amen. Konbien kiksoz kapav arive. Nou termine sur cela dans le nom de Jésus-Christ. Amen. E azordi, antan ki zanfan Bondie, ki kiksoz, ki mal la kapav fer, e mo termine pou vous dire que aujourd'hui, si to enn zanfan Bondie, nanye pa pou tous twa. Amen. Lasorselri pa pou tous twa. Ni lamesanste pa pou tous twa. Ni kiksoz ki fer kont to lavi pa pou tous twa. Parski to an Kris. Amen. E azordi, si ena bann kikenn pe kapav pe get nou live, zot kapav ena bann problem dan zot lavi. Nou pou termine, nou pou priye nou tou ansam. Amen. E mo pou demann legliz ansam avek seki a la mezon, nou met nou debout ansam. C'est une réunion de délivrance. Nou pou priye azordi. Nou poz lame dan nou leker. Nou pou fer enn konfesion ansam. Parski ena defwa, nou kapav dan lepase, nou aryer-granparan, pa kone ki pa ki'nn fer. Akoz sa ke tou kikenn, kan nou priye pou zot, nou amenn zot a larepantans, nou demann zot kelkepar, nou demann zot kelkepar, briz tou bann lien ansestral, eriditer, bann lien de lamalediksion. Kan nou briz li, sa bann kikenn la libere dan lemond spiritiel. Nou poz lame lor nou leker e on va priye, nou repet set priyer, mem seki a la mezon ansam avek nou, nou repet set priyer e nou deklare. Nou dir, Papa, dan le nom de Jésus-Christ, mo vinn devan twa. Segner, mo met mo lavi devan twa. Segner Zezi, vinn dan mo leker. Azordi, mo krwar tou kiksoz ki to finn fer dan mo lavi, se pou to laglwar. Segner, Papa, azordi, mo pran lotorite kont tou bann demon e tou bann pwisans de lasorselri ki fer kont mo lavi, kont lavi de mo fami, de mo travay, mo lantouraz, mo briz li. Car il est écrit dans le livre de Nombres 23, 23, ni lasorselri, ni lanchantman pa pou kapav tous mwa. Il est écrit dans ta parole ki tou bann zarm ki forze kont mwa, li san zefe. Aster la mem, mo deklar tou bann travay de lasorselri, bann malediksion, bann zalouzi ki fer kont mo lavi, anile o nom de Jésus-Christ. Mo liber mo finans, mo lavi, mo lasante, mo fami, mo travay, mo bann panse, o nom de Jésus-Christ. Segner, mo deklar momem libere, libere dan lemond spiritiel. Segner, tou bann pak, tou bann promes ki bann aryer-granparan ki finn fer dan lepase, mo briz so lefe dan mo lavi e mo liber azordi mo lam an Jésus-Christ. E mo deklare, apartir dozordi, mo pou mars de viktwar an viktwar, de glwar an glwar, an Jésus-Christ. E mo deklare ki mwa enn zanfan Bondie e mo finn beni an Kris. Nou dir Die mersi azordi. Papa, mo glorifie, loue, exalte twa, Papa. Merci pour la vie, ta paix, ta joie, ta gloire, ta grâce, de l'amour, de la force. Papa, mo priye twa, Papa, mo pe trouv dan lemond spiritiel ki ena bann gerizon, bann delivrans ki pe opere dan bann lavi bann kikenn, bann liberasion, Segner, bann kanser pe geri. Segner Die, bann maladi inkirab pe geri, bann maladi ki pena nom pe geri, Papa. Segner, mo deklar, Segner Die, bann lavi transforme o nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mersi, Papa, pou bann gran kiksoz ki to finn fer. O nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Mersi, Holy Spirit of God, we pray. Mo exalte to sin nom e mo loue to sin nom, Papa. Mersi, Papa, pou tou seki to finn fer dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Eski nou kapav pran kelke segond pou remersie Bondie an avans pou ladelivrans ki opere dan nou vi e pou laliberte ki donn nou? Nou konfese, dir li mersi, nou dir li mersi se swar. Papa, mo remersie twa, Papa, pou laviktwar. Mersi pou lavi, lape, lazwa, ta glwar, ta gras, ton lamour. Segner, mo le loue, selebre, glorifie twa, Papa. Mo rann twa gras e mo exalte to nom, Papa, parski to enn Die ki to fidel. Mersi pou ton san si presie. Mersi pou laviktwar. Mersi, Segner Die, pou bann travay de lasorselri ki pena okenn lefe kont nou lavi, nou fami, Segner Die. Mo brize, mo kase, mo ranverse, mo glorifie to nom. Mersi pou set viktwar merveyez ki to finn donn nou, Papa. Dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo dir twa mersi, Per, o nom de Jésus-Christ, mo glorifie twa. Aleluya. Mo resanti dan lemond spiritiel, seki a lamezon ena bann delivrans, bann gerizon ki opere. Ke sela azordi ena enn benediksion dan zot lavi e ki azordi zot trap for ki ena enn Zezi Kris ki finn liber zot e finn mor pou zot lor enn lakrwa e finn pran tou zot maladi, le malédiction et toutes choses. En le nom de Jésus-Christ, aleluya, nou glorifie so Sin nom. Nou dir Die mersi ce soir. Papa, thank you, God, for everything. Mo glorifie, loue, exalte twa, Papa, e mo dir twa mersi pou lavi e lavi an abondans to finn donn nou, Papa. Dans le nom de Jésus-Christ, mo glorifie twa. Mersi, Per. Nou terminn avek le live aujourd'hui. Dieu vous bénisse. Amen. E ki kelkepar, seki ena bann reket, zot anvi konekte avek nou, ena enn paz, ena enn nimero lor lapaz de legliz, konekte avek nou e ki Dieu vous bénisse. Mersi bann nouvo, bann nouvel, seki ankor finn konekte avek nou. Dieu vous bénisse. On se voit vendredi pour notre réunion de l'enseignement et que la grâce de Dieu vous accompagne. Merci. Que Dieu vous bénisse. Amen.